Hallelujah. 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 Papa, Pathian chawimawi nan. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Je bwsano yang phaibaidi bwskango surinai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Raise your hand. Hallelujah. Yak tisadi, yak, yak tisadi. Amen. Khorang thengwi Pathian chawimawi nan. Hallelujah. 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 Amen. Keimah, keimah chu, nangmah chu, aw Lalpa bula inpe rawh, ṭawngṭaina Lalpa, nangmah ta ding ka hung che, keimah chu min mang rawh tin, Lalpa bula ṭawngṭai rawh. Kaitor ni nono ang yapharkha, ani sakno ang yapharkha, kwnwi nono Kaitor yapharwi, suri. Let's pray for, let's surrender to God. A tawpna ding i Lal Isua hmingin hawng ding rawh. Last o, Kaitor ni mung bai bwchadi. I nun khawm a harsa. Norokni belai kheno bwkhao bo kosto. Beidawng lungngai mah la Isuan a hre reng che. Tongthokma tongthokya Kaitor joto sai mano. Lalpan thihna atanga sanchhuak che. Kaitor thwimani bisingo khe nahanai. Lalpa ta dingin hung nan dingin ka kop che. Kaitorni mung bai khe norokno. Lalpan a hre reng che. Kaitorno norok yaphardi. I harsatna i beidawngna po po Lalpan a hriatpui che. Norokni kosto, norokni tongthokya wngmarok joto Kaitor norokno tangthung. Lalpa Isua damna mi hung tang rawh. Kaitor mwthangnai, mwthangnaisani phaisingo norok. Okay. Amen. Hallelujah. Lalpa kan lawm e. Vawiin nang hun ṭha lawmawm tak min pe a. Amen. Hallelujah. Lalpa. Vawiin hi Khaslang khua Lalpa nang ropuina chang ang che. Hi lai khaw sunga Lalpa i ram rawn thleng rawh se. Hi lai khaw sunga hian Lalpa, aw, i thlamuanna rawn thleng rawh se. Hi laia i mite nangmah hmangaih vanga rawn ding chhuak te. Lalpa nangin an thlarau chhandam la. La ding chhuak thei lo te pawh Lalpa nangmah, aw, vawiinah an lungril sin thaw Lalpa. Nangman chhandam rawh. An rengin chhandam rawh Lalpa. Amen. Lalpa nang chhandam ang che. Vawiinah rawn ding chhuak zawng zawng tena. Rah ṭha chhuah a. Aw Lalpa, inchhunga, mahni inchhung leh kan ram kan hnamah. Rah ṭha chhuah turin vawiinah rawn ding chhuak zawng zawng te. Lal Isua Krista hmingin ka malsawm a ni. Amen. Hallelujah. Sawma pakhat pe bo ban phar rawh. O jaga o je Kaitorni mung bai nwng ang joto sabo, sabo Kaitorni mung bai chwng je samung, ang nwng samung tangmani Kaitor phan riwi samung tangmani bisingtwi chwngno Kaitor chubawi tamni mung bebak no ri tongo rang puisa. O rang puisa chwngno rimani bisingtwi Kaitorni bagwi yapharnai oro bwswk tong. Tithe na, 10%. Those who are give, please raise your hand. Dosomangso. Dosomangso, वो पीना आदमी ना, please raise your hand. कितना आदमी? हमारा church, one, two, three, four, five, six. Praise the Lord. Ei na tongmani. Chulai chun boina soma kha kha in pe nge nge ding nge. Norokni jotono bwkhao chongbai di, Kaitorno yapharnani bagwi dosomangso. Boina Lalpan idang na, idang de na kom Lalpan a pek che, ain kom che. Chwng hamnani, chwng bebak mwthangjaknairok abo joto Kaitor rwna se. Accident theina, thi theina ta Lalpan a beng che a. Thwina lama tongmani, accident wngna tongmani, bebak beram wngna tongmani, bisingo Kaitor se chwngno kati rwnai. Sintho theina bini haksa na pek che a. Samung tangmani sokti rok abo joto Kaitor se rwo. Chule chwng soma kha Pathian damna tei se soma kha tei. Aboni bagwi Kaitorno borima ba bono bo yaphar di. Khenkha chwngno sintho theilo, paralyze ten soma kha kwbang pek theilo, sintho theilo. Kaisa kaisa hwnkhe tamo samung bo tangmaya paralyze bo wngkha tongo, Kaitorno bo yapharmaya tongo. Boina soma kha tei pek nge nge di. Tini norok tini sini bwkha tongdi Kaitorni yaphar. Hausak tunge hausak du, poisa tam tam ni no kono. Ini hausak. Ya Christian, anmani thil tum kha, Hindu hai chu a thi chun a bo hi a dang om talo. Christian a thi chun zalenna vanram a lo om mani. Khristan rokni khai chini khai khai lama tongo tongsa sorgo. Hinkhe tamo Hindu rokni hinkhe thwikha hinkhe, Kaitorno Jisu Khristono siniyani bagwi, yachakmayani bagwi, norogo se thanai. Tamo hinkhe ekmatro sorgoni lama hinkhe Jisu Khristoni bisingtwi simi se. Boina, who are you? Ti kha ka soi duh a. Ka ti mo mani. Tini nwng sabo hwnwi ang sanai. Boina Pathian naupa i chang a, Pathian naunu i chang. Pathian naupa i ni ang, Pathian naunu i ni. Norok tini Kaitorni bwsajwk, Kaitorni bwsla. You are the son of God. You are the daughter of God. Chulai chun boina Pathian nauhai ei ni, ei chang, ei ni. Tini chwng jotono Kaitorni bwsa mangno. Chulai chun boina ei ni mi po po Satan, Satan a Lucifer a bum leiin mi po po thiam lo chang ei lo ni ta. Tamo hwnkhe chwng jotono Kaitorno chwng thik thik khe chwng Kaitorno romya hwnkhe, yachakmaya hwnkhe, Soitan belai kheno akromon khainani, Lucifer akromon khainani bagwi borok nai tongo ta Soitan rok. Tu khom thiam om no, tu khom midik an om no, khobel. Kebo prithibio kwthar kubui kwrwi, jotono chwng papi. Ei reng a hremmun a thi ding a, thihna ei ni ding a, Setan in a mi thui bawm laiin. Chwng jotono no Soitan rok chwngno bwtharwi yakoi, horo khiklainani naio, nai tongo. To follow Jesus, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Hallelujah. Amen. Lal Isua ka lawm a ni. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. No one is follow me. Still I'll follow you. Oh, hallelujah. Jisu, I'll still follow you. I have decided to follow Jesus. Amen. Hallelujah. Lalpa ka lawm e. Amen. Hallelujah. Unauhai. Vawiin hi I have decided a phuaktu kha Nokseng Garo mi a chang. Tini je ang I have decided hin rwchapmani abo Garo rok. Assam rama Garo.